Lucky strike, tyko. Nie, ty kroki. Że ja zaberem do Holandii. Nie skarż, nie płacę, Cię uznata spisza. Siadasz! Siadasz! super. Zaczął tego akcję. Techno. Jedź do rytmu. Wiesz o to. Gdzie cię spalił? Sama wyszła. Własny styl ma. A si reper, rytmus. Rytmus. Idziesz. Idziesz! Starka, wiesz, a inny styl? Hip-hop alebo freestyle? Tie baby sa môžu schovať. Najlepšia. No. No, kulisy.